non vuole essere aiutato una ruota che ti fa girare facete girare a me mi sto scendendo la figlia comunque vai in braccio guarda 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 tira e andamé finita qui bella freddy una moto tra te ma se usa peppino va daba secondo te e peppino metto da dove è comodo da dove non ce la fai si dà solo trovi tira tira! ahahah la soffre? no vedi te ah ma come ti resta dentro la casca? la sabbia ce la fai? non la soffre non ha spiegolato niente ce l'ho cazzato qua c'è faccia dentro l'acqua? ma io piace proprio mi ammola zampane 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 oh oh ehi ma tu che hai spiegolici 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 tu tu è che stai spiegolando lassalo dammola picchina non ti preoccupare buona dove l'attaccavo? no la caccia ehi dai qua dai qua cittano poche lascia la casca ma la prendi lascia ma la prendiamo e dai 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 ma prendi tutto e due ehi sei fissi questo cazzo di casca ma non c'è a spiegolare non c'è a spiegolare niente non ti preoccupare zicca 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 qua zicca qua zicca qua zicca qua butti di freddo tutta la mano non ci riesci qua oh lascia male vieni un po' a capare leva la marcia ma che mi mangia è catabolita allora ma tu vuoi dire che mi ha già bevito ma tu ma che sei stanco? come non l'angapo? ma stai città ma non è già stata una cazzo di astemba non l'angapo ma non è già Cristo morto a te lo telefono io sta cazzo la cosa c'è non è già la madonna di scanzare non l'angapo è vicino è vicino a curto proprio città questo è il testimone del Geo non so il testimone ma non sia la stessa qua sopra dai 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 apri sempre vai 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 dai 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 ah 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 come la facciamo come la facciamo dire eh fare facile eh sceluto e nupeppe dire tu compare come la piace a farlo fotografo tu me la ditte come la piace a farlo fotografo l'hai visto compare uomo nero se no mi facci a stimare non ci stai a stimare lo vedrai giù dire lasciami perdere non ci ah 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 oi, non c'è l'upevo, non c'è l'upevo non c'è l'upevo, teno la strada luna